Tat. Bâdâ, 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 bâdâ. Pajhât lebur-leburna kaulâ. Kaulâ mon entar ka jeddhing, nongko' è WC. Neng dâ' iyâ kaulâ nyarè. Tat, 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 tat. Sampèyan dântè', anu, buka satu, buka dua, ibu. Tat, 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 tat. Dhâbuna Ki Nuruddin, "Ghânèka berarti capo' tolana rengngè'." Èbâtoè pentong. Dhâk, dhâk, aporak dhâddhi duwâ'. Ternyata è dâlem bâdâ ola'. Ola' ka'dinto bâ du'a nga' panèka. Empèyan mon hafal ka du'ana ola' ka'dinto, dhâddhi du'a mustajab, bân mènta napa bhâi mustajab. Terro èbâlâ'âna. Subhana man yarani wa yasma'u kalami wa ya'rifu makani wa yadhkuruni wa la yansani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin, al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in. Amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, para kiai, para ustaz, kong-langkong Kiai Haji Sodik beserta pengurus takmir Masjid Ruhama. Yang mulia juga para panitia penyelenggara. Yang saya hormati dan kita banggakan Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur èpon, sadhâjâ para rabu hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Suatu ketika ada sahabat bertanya kepada Nabi, "Qul li fil Islam la as'alu ahadan ghairak." Tolong Nabi beritahu saya, beri ilmu saya, beri wasiat saya. Dari wasiat ini akan saya pegang dan tidak akan pernah saya tanyakan lagi kepada orang selainmu. Kira-kira apa yang harus saya lakukan? Nabi Muhammad menjawab, "Qul amantu billah tsumma istaqim." Katakan, "Amantu billah, saya beriman." "Tsumma istaqim," maka kemudian kamu harus istiqomah dalam iman itu. Para bapak, para ibu, ajunan kantos malem arè mangkèn ta' sen-bhusen ngèdingngaghi pangajiân. Ta' sen-bhusen ngajhi. Mowana ghun-pagghun. Sè tatemmo bân kaulâ ghi' la ghun-pagghun. Kaulâ ghi' bhuru ngèssè neng pabiyân, ghi' bâdâ sè noro', nèka la noro' polè bâdâ sè budi. La ta' sen-bhusen, ka'dinto karena didorong oleh dua hal ini. Apa itu? Iman dan istiqomah. Jadi, bhâdhân kaulâ sareng ajunan ka'dinto, para bapak, para ibu, bilâ andi' duwâ' ka'dinto, iman, istiqomah, kita ini selalu akan berbuat kebaikan nalèkana bâdâ è alam dhunnya. Iman ka'dinto adalah energinya. Istiqomah itu adalah aksinya. Paham? Dhu, sè towa-towa rè, Pak, ngartè, ya, Pak. Ngartè, mana, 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 mana? Reading-aghi. Iyâ, mayu reading-aghi. Iyâ, ta' bâdâ rè, malah ghellâ' rèya. Iman kaènto rona otabâ nyabâ. Sip. Istiqomah nèka ghulina. Ngartè sampèyan? Moslè sè aghuli karna bâdâ, mon dâ' nyabâna din-dâdin. Mayu bhendhem la. Bhender, ghi. Dhâddhi, Moslè ka'dinto mangkèn bisa aktivitas karna bâdâ nyabâna, karna bâdâ rona. Pas mangkèn bisa aghuli, bisa abhânta, bisa morok karna bâdâ nyabâna. Istiqomah ka'dinto ghulina. Istiqomah ka'dinto lakona. Anapa ma' pas bisa istiqomah? Karna bâdâ energinya, karna bâdâ nyabâna, karna bâdâ rona. Napa? Iman ka Allah. Iman bânnè urusan akal. Iman urusan atè. Iman urusan parcajâ. Parcajâ ka'dinto bisa dâduwâ. Bâdâ bhuto buktè, bâdâ sè langsung ta' osa bhuto buktè. Èkabâlâ'â. Malem mangkèn kan molodhân. Sampèyan mangkèn nèka hadir ka tempat ka'dinto. Parcajâ jhâ' bâdâ Nabbhi Muhammad, bâdâ duwâ' nèka. Bâdâ duwâ'. Padâ bân lakè'an binè'an. Kèng ghulâ ta' nyebbhudhâ bârâ' tèmor, ghulâ mangkèn posang. Atanya ghi' buru ghulâ, ghulâ tanya ghi' buru. La sala ghulâ, pon. Kèng jhâ' ta' nyebbhudhâ. Tako' èco-koco, pon, Bang. Adhep ka lao' ghulâ. Jhâ' ko' marè atanya. Ko' marè atanya ghi' buru jârèya ka lao'. Mon nyang ko' ka tèmor. Dhâddhi ko' wah abhâjâng dâ' dâssa. Dhâddhi, sapa sè ghighir? Mon la posang. Mangkana penting bâdâ mihrab. Apa mihrab? Can orèng patèyan èkoca' paimaman. Nah, penting. Mon orèng posang nga' kaulâ, manoro' kaulâ, musibah. Abhâjâng dâp ka dâjâ, Pak. Bhender. Entar dâmma berarti abhâjâng dâp ka Malaysia. Mustaqbilal Malaysia, lillahi ta'ala. Pon. Kita lanjut, Pak. Dan kaulâ malem arè mangkèn ka'dinto para rabu hadir è tempat ka'dinto bâdâ aksi ka ka'dinto karna bâdâ rona nyamana iman. Iman ka'dinto bâdâ duwâ', bâdâ sè langsung yakin, dhek, tanpa bukti, bâdâ sè ghi' mènta pembuktian. Malem arè mangkèn, sampèyan parcajâ ka Nabi Muhammad karena punya bukti. Apa buktinya? Tempat lahirnya ada. Pembuktian ilmiah nèka nyamana. Tempat lahirnya ada. Ayah ibunya terdeteksi, ternyata alhamdulillah ada. Astana bâdâ. Bâdâ. Astana ummina bâdâ terros mangkèn. Bâdâ. Terus kemudian tempat lahirnya di mana? Ada. Namanya apa? Maulid Nabi. Sekarang sudah menjadi perpustakaan, maktabah. Teppa' è seddhi'na Masjidil Haram, ta' jhâu. È pasaèyan ghâruwa. Pon. Dan ghulâ bân panjhennengngan ka'dinto jhughân punya bukti. Bâdâ è ka'emma Nabi mangkèn? Bâdâ è Madinah. È ka'dimma? Yastah. È bâbâna Kubah Hijau. Kubah Biru, can rèng Madhurâ. Madhurâ ta' andi' hijau. Biru. Bâdâ biru towa, bâdâ biru ngodâ. Bhender, bhender, bhender. Mon rèya apa nyamana? Ah, sapa ngoca' pink, jârèya? Engko' èkèra kan buta warna, bhender. Ngoca' biru kadhâ' jârèya, ngoca' pink. La para' sara' ghâllu. Ampon. Jadi biru. La, karo, enga', enga', ghuru, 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 daun, ghuru. Ghuru, apa, ro? Oh, enga' rowa hijau, ya. Oh, iyâ. Iyâ, la dinna la, tara. Rowa hijau. Mon can rèng Madhurâ? Biru. Dhâddhi daun berarti biru. Ada hijau. Kubana ro, kubah apa, ro? Kubah Nabi ro, kubah apa, ro? Iyâ la, ta, bâcaan bâ'na. Biru towa, biru ngodâ la jâ' iyâ. Aduh, iyâ, iyâ. Tèmbhâng atokar bân rèng binè' pagghun kala. È bâbâna ka'dinto bâdâ astana Ghustè Kanjeng. Aurut, urut, èngghi? Sèra sè urut? Ya, ta' tao. Mbiyan mon terro tao ka urutna, mari kita bersama-sama ke Madinah suatu saat. Urut. È dâlem bâdâ Sayyidina Abu Bakar. È dâlem bâdâ Rasulullah. È dâlem bâdâ Sayyidina Umar. Paham, ghi? Paham, bâdâ kassa'. Jelas ampon. Situs-situs sejarahnya ada. Bânnya'. Gua Hira ghi' ta' lowang. Gua Sur ghi' ta' lowang. Jabal Uhud ghi' ta' lowang. Kèkè' Jabal Uhud, no. Èngghi, ghi' ta' lowang. Aduh. Abuwâng. Ya Allah, terros, terros, terros. Pelka' ngara jârèya. Ta' soro'na bâdâ rèng sambutan cè' rammèna. Dhâddhi kèng pelka', kan? Situs-situs sejarahnya masih ada. Terus kemudian Saniyatil Wada masih ada. Mbiyan mon maca Thala'al Badru Alaina, Thala'al Badru Alaina min Saniyatil Wada'i. Èngghi, Saniyatil Wada. Ka'dissa' bâdâ ghunongnga. Bâdâ. Kanjeng Nabi ka'dinto èdântè' bân rèng Madinah, sampè' dâlâ ongghâ-ongghâ ka kajuwân. "Enga' sapa, yâ, Nabi Muhammad, dâ', è dimma, yâ?" Kerrong para rabu. Pas ternyata pas ngombâr, tèra' abhâreng Sayyidina Abu Bakar. Langsung, Pak. "Thala'al badru alaina." Sambi nangis-nangis. "Min saniyatil wada', wajaba syukru alaina ma da'a lillahi da'." Nangis talèbât. Arowa, ta? Arowa, yâ? Arowa bânnè. Enjâ' bânnè, bânnè rowa. Sayyidina Abu Bakar ka'dinto takerjhât. Arè orèng posang rè, sapa sè nabi? Langsung, Pak, mondhut aghâ' pajung, pas èpajungè. Sret, rowa-rowa Nabi Muhammad. Allah, rebbhu'ân nèng sè ngajhâk ambu. Rebbhu'ân sè ngajhâk ambu. Anapa para rabu? Sejak itu Nabi Muhammad sangat berpengaruh luar biasa, membawa keberkahan di bumi Madinah yang dulu bukan bernama Madinah. Nyamana napa? Yathrib. Yathrib. Kota Yathrib ka'dinto tempat sè kennengnganna panyakèt, panas, ekstrim. Dhâddhi cuacanya ekstrim. Sampèyan ghu'-lagghu' mon dâpa' Mekkah Madinah, dhâr dâpa' kabbhi? Lebbi ekstrim di Madinah. Kadhung cellep ngelonthok, kadhung panas potthon. Betul, panas, panas betul. Padâ bân rap-korep cabbhi ro mon la panas. Jadi cuacanya begitu. Tapi barokahna Nabi Muhammad, tempat Madinah mangkèn panèka sejuk sakalè. Padâ bân masjid ini. Oh, Sifa. Padâ bân masjid nèka. Masjid nèka para rabu makè la anu, napa ta' èngghi? Minimalis lah. Sederhana. Coba masuk ke dalam biyan. Pernah ta' pernah? Cellep ta' cellep? Pon. Anapa ma' cellep? Karena tempat ibadah. Dhâddhi enga' mangkèn nèka. Nèka barokah nèka toju'ân nèka kabbhi. Terros kalama'-lama'an sampèyan ghânèka ghu'-lagghu'. Malar moghâ maso' sowarghâ bân kèr-tèkèr, ah. Malar moghâ terros maso' sowarghâ bân kèr-tèkèr, ah, bân ma'-lama'na. Ghu'-lagghu' jârèya dhâddhi saksè, ghu'-lagghu' jârèya. Abdhina ya Allah, abdhina ya Allah. Pernah èkatoju'i bân montengnga. Parappa'na ngajhi ka Kè Musleh, ya Allah. Parappa'na ngajhi, sè tè'-dântè'an Kè Musleh dâlâ kè' tengnga. Sampèyan ma' ngadâ' ghâllu. Jhâ' lè temmo engko' andi' duwâ' jadwal. Arapa ma' dâteng ma' ta' noro' engko' bhâi. Mon dhâddhi abdhina, sanèka nèngghi. Abdhina, kita abdhina, ya Allah. Abdhina ngajhi. Nèka dhâddhi saksè kabbhi. Nèka nyamana atsar. Apa? Atsar. Apa atsar itu? Bekas. Jadi bekas. Bâdâ orèng parcajâ ka Nabbhi panèka, para rabu, parcajâ ka Nabbhi Muhammad, la ta' bhuto buktè. Ghun ngèdhing asmana Nabbhi Muhammad, la pas terdhâ' atèna, cinta ka Nabbhi Muhammad. Pokok bhunga, la ta' tao jâ' di mana lahirnya, tempatnya di mana, astagfirullah, la ta' mèkkèr jârèya. Pokok engko' la lebur ka Ghustè Kanjeng Nabbhi. Itu tingkatannya lebih tinggi daripada yang tadi. Sè ghi' tiniliti rowa. Mangkana mon ibadah nèka para rabu, sè palèng bhâghus ponapa? Ta' osa mèkkèr apa khasiatta, apa manfaatta. Pokok bilâ la bâdâ parènta, tanpa reserve, langsung laksana'aghi. Padâ bân Nabbhi Ibrahim, èpakon asonnat, ternyata omor ampon 80 taon. Ghâli. Allah. Arè sè tao ka ghâli ta' ghâli. Mon ko' ta' tao jâ'. Ghâli kowa, ghâli kowa. Omor bârâmpa? 80. 80 ta' tao. Èdingngaghi, ternyata asonnat bânnè sabiyasa. Wakhtatana bil qadum, asonnat ngangghuy kapak. Sonnat ngangghuy kapak. Ngangghuy kapak. Adhu, mon satèya sonnat, nyaman la bâdâ laser, ya. Sret, tanpa berdarah. Nyaman, mon. Kèng Bu Sati. Ghulâ ana' ghulâ sonnat, ma' Bu Sati, Pak. Èngghi kajâ' rèng ghânèka dhâghing, kajâ'. Wa' lebo-lebo sampèyan. Enten Bu Sati nèka. Kèng ro rajâ khasiatta ro konco ro monan. Mè' anu nè, mon bâdâ orèng temmo panyakèt seksek, pakon onta. Lah, arè sako aghâjâ' ngara aku. Bah. Lah, ajâri. Ya Allah, ya Allah. Sangko, aduh, la aghâjâ'. Aro. Ko' molo lagi aghâjâ' ngara aku. Marèng ko' bâjâna serius, serius. Ghulâ bâri' pètodhu ana' ghulâ sè partama satu pidato rowa. Kan la bâdâ satu pidato. Ghuru seksek pilon. Oh, èbèrri' jârèya. Arowa pidato rowa. Oh, ngibâ'aghi. Nyarè koncon sapa? Ko' ghi' bèrri'na tugas teppa' ka rèng binè' apa, Bang? Engko' abèrri' pètodhu ghi' soro nyarèyaghi koncon. Ya, rèng sè abhânta la dâ' koncon paghi' soro. Oh, Allahumma shalli ala Muhammad. Èdingngaghi. Hop. Ètao lambi bâdâ YouTuber, arè cora' cè' ngodâna. Ghi' bâdâ koncon nèng bânco. Bâdâ ghi. Bâ mon bâdâ bâghi ka rowa, wa. Pon. Ara, Bu. Pas èparèksanè ca'na bân Allah. "Ibrahim, labbaik ya Rabb. Sapa sè nyoro bâ'na jârèya ngangghuy kapak?" Pas adhâbu Nabbhi Ibrahim, "Karihtu an uakhkhira amraka." Abdhina ta' senneng, ya Allah, ngakhèrraghi parèntana ajunan. Bilâ la bâdâ parènta dâri ajunan, makè èkapatèya bân abdhina, èlaksana'aghiyâ. Hebat. Bâ'-abâ'ân ghun soro apasa ta' kèra matè, ta' apasa. Bâ'-abâ'ân jhâ' ghun soro abhâjâng, orèng abhâjâng ta' kèra sariawan, ta' abhâjâng. Bhender. Nabi Ibrahim sampai segitunya perjuangannya, pengorbanannya, ngangghuy kapak. Arèya, engko' sana jawab, ah, engko' sè ceroboh iku. Jhâ' iyâ sè bâbâ pertanyaan adâ', iyâ. Èlanggâni apa enjâ'? Ndek ghâllu. Engko' ta' kajâpo'. Oh, ma' cè' genna'an dâ' iyâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Arè berarti la lesso kabbhi sè tadâ'. Mon la bânta la ngantang tos-ngalatos lesso rè la. Pon, lanjut, ghi. Pon. Apa-apaan, sampèyan? Abit ta' andi' pottra. Sampè' seppo. Sampè' seppo, abit ta' andi' pottra. Andi' pottra yang sayangnga Nabi Ismail, pakon belli, Pak. Sala makon bânnè langsung lèbât mèmpè. Coba teppa' ka rèng patèyan. Ghun-ghun lèbât mèmpè. Mon ta' pas ngoca', la, mèmpèna sètan. Mon Nabi Ibrahim endâ' langsung, laksana'aghi. Sala la bânnè ghun èpatè, bânnè ghun pakon belli malolo. Pakon sabâ' nèng è Mekkah, sè bâktona ka'dinto è Mekkah ghi' tadâ' orèng sakalè, adâ' men-tamennan sakalè. Adâ' aèng. Èsabâ' bân rajina. Coba bayangkan. Sampèyan ghun mapondhuk ana' ghâjâ' sè nangès tello dumpa. Adhu, jhâ' rèng nèng è pondhuk karo aèng bâdâ. Bhender. Sampèyan ghi' bisa ngèrèm. Mon nèka, jhâ' rèng Nabi Ibrahim bâdâ Syam, Syria, sè pottrana ka'dinto bân rajina èsabâ' nèng Mekkah. Jhâu, lambâ' adâ' pesawat. Berarti la ta' ngop-congop sakalè. Oh, hebat. Kenapa? Karena mengikuti perintah Allah. Rajina ma' pas cè' padâna. Pas madhâbu sapanèka, "Sèra sè makon ajunan abdhina, abdhina bân Ismail bâdâ ka'dinto. Ismail ghi' bâji nga' panèka. Engko' kèng pakon Allah." Pas adhâbu rajina, "Èngghi ampon èyatorè kor lè pakon Allah, abdhina ta' berrâ', ajunan bhâr-ghubhâr." Dhigghâl berarti Allah mènabi makon, berarti siap untuk menyelamatkan abdhina. Allahumma shalli ala Muhammad. Nabi Musa dhimèn, nalèkana èpakon untuk apa? Berdakwah ka Fir'aun. Asareng tarètanna Nabi Harun. Nabi Musa ghi' usul, ta' langkong. Nabi Musa usul malolo, jhât. Ta' langkong, nggak ada. Apa Musa? Kadhi ponapa? Wi, Pak Musa. Iyâ, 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 iyâ. Ko tao. Pas ini, apa Musa? Saporana ka'dinto. Mènabi abdhina ka'dinto berangkat ka Fir'aun. Binè abdhina èdina'è budi. Èdhâ'ârâ ponapa kan? Sok akal, kan? Itu adalah kekhawatiran. Apa yang terjadi? Ternyata para rabu Nabi Musa èpakon sareng Allah. Tongkaddhâ bâ'na jârèya, Musa, penthongngaghin ka bâto. È bâto èpenthong. Dar! Aporak dhâddhi duwâ'. Ternyata è dhâlem bâdâ ola'. Ola' ka'dinto pas adu'a nga' panèka. Empèyan mon hafal ka du'ana ola' ka'dinto, dhâddhi du'a mustajab bân mènta napa bhâi mustajab. Terro èbâlâ'âna. Ayo. Subhana man yarani. Ayo. Wa yasma'u kalami. Wa yasma'u kalami. Wa ya'rifu makani. Wa yadhkuruni. Wa la yansani. Ulangna polè. Subhana man yarani. Wa yasma'u kalami. Wa ya'rifu makani. Wa yadhkuruni. Wa la yansani. Ulangna polè. Subhana man yarani. Wa yasma'u kalami. Wa ya'rifu makani. Wa yadhkuruni. Wa la yansani. Èartèna bhâi ghulâ ghi. Subhana man yarani. Maha Soccè Allah sè ngoladhi kaulâ. Wa yasma'u kalami. Bân mèreng ka bhânta-bhânta kaulâ. Wa ya'rifu makani. Tor ngaonèngè kennengnganna bhâdhân kaulâ. Tor ngaonèngè kennengnganna bhâdhân kaulâ. Èngghi? "Wa yadzkuruni." Tor malolo enga' dâ' bhâdhân kaulâ. "Wa la yansani." Bân ta' pernah loppa dâ' ka bhâdhân kaulâ. Pernah, pernah. Paham? Nèka du'a. Du'ana pasèra? Du'ana ola'. Du'ana ola'. Sampè' bân ulama mangkèn èbâca malolo. Dhâddhi, empèyan mon maca'an panèka, du'ana apa bhâi, mènta'na apa bhâi, mandhi. Kor molaè dhâri panèka, pas maca sholawat, mandhi. Kaloppaè la. Bâdâ sè apal? Ayo, yulangna polè, malè dhuli apal. Subhana man yarani wa yasma'u kalami wa ya'rifu makani wa yadhkuruni wa la yansani. Oddhi'aghin. Wa yadhkuruni wa la yansani. Alhamdulillah, hafal kadhibi'. Salaèn tadâ' arapa-arapa, mon jhâ' la tapal. Dhu èpamanjheng jhâ' bânnè sakola'an. Saamponna ka'dinto Nabbhi Mosa pas adhâbu, "Abdhina berangkadhâ, ya Allah. Onèng ampon." Dhâddhi, para rabu, mon kaulâ bân panjhennengngan andi' kayakinan, iman, yakin, mantep è dhâlem atè, jhâ' ter-kobâtèr ta' ngakan. Paham? Jhâ' ter-kobâtèr masalah nasibbhâ abâ', jhâ' ter-kobâtèr masalah nasibbhâ na' poto. Anapa? Ca'na ola', du'ana ola' sè ghi' buru, bahwa Allah tidak pernah melupakan kita, tapi Allah selalu mengingat kita. Allah tahu di mana kita berada, dan Allah selalu mendengar apa yang kita minta, dan Allah selalu melihat apa keadaan kita. Amin. Èngghi, mangkana kaulâ bân sampèyan jhâ' ter-kobâtèr. Oh, jhâ' mon bâdâ jaminanna mattowa ka jhâ' mapoko'. Dinah la na' bâ'na ta' osa alako. Apa ca'na engko'? Wuh, bhunga. Ngèdhing bâdâ jaminan dâri Allah, ngètèk. Bârâmma. Masa' bâ' kala ka orèng nompa' pesawat, wah. Orèng nompa' pesawat nèka ta' tao ka pilotnya, ta' tao jhâ'. È dimma bâdâ sè toman ngataoè pilot? Jhâ' tadâ'. Pilot kopilot ta' tao jhâ'. Tapè arapa ma' tennang ongghâ ka pesawat? Anapa ma' tennang ongghâ pesawat? Karena sudah meyakini bahwa pilot itu akan mengantarkan kita. Ka pilot yakin, ka pilot luar biasa, ka pilot parcajâ. Maka Allah ta' patè yakin. Arè pasalèpan è dimma? Ayo, maso' akal. Jhâ' sampèyan mon ngoca', "Bâ'na mon pas mondhuk alako apa ghu'-lagghu'? Bâ'na mon pas maso' ka salap ta' andi' ijazah, pas dâ' remma mon ta' dhâddhi pegawai?" Adhu, arèya para' musibah arèya la dâ' budhu. Para' musibah. Bâ'na mon ta' ollè rowa, pas apa sè èkakana? Adhu, ma' dâ' iyâ. Bâji' ngèdingngaghi. Èdingngaghi, berarti sampèyan la ragu ka Allah. Jhâ' gu-ragu, ma', Bu. Sampèyan nèka ngajhi malem arè mangkèn, demi Allah, saya ulangi, demi Allah, mon ghun ollè bur-lebbhurrâ malolo, ta' kèra bâdâ ollèna nètès ka lem atè. Lebbur kana' Kè Musleh, lebbur kana' Kè Musleh, lebbur, ta' kèra nyepcep lem atè. Tapè mon sampèyan ngajhi, kèng niyat terro matajemma tauhid, niyat terro matajemma iman, insyaallah sampèyan dhâddhi rèng bhendher. Insyaallah dhâddhi rèng saè. Sampèyan jân yakin, sampèyan jân tawakkal dâ' ka ajunanèpon Allah. Bilâ jân yakin, bilâ tawakkal ka Allah, apa yang terjadi? Apa yang terjadi? Marilah bertawakal kepada Allah. Kenapa? Karena bila kita bertawakal kepada Allah, "Wa may yatawakkal 'alallahi fahuwa hasbuhu." Sapa orèng sè tawakkal ka Allah, nyandher ka Allah, fahuwa hasbuhu, Allah sè bhâkal nangghungnga. Allahumma shalli ala Muhammad. Masa' kè mon ta' andi' pèssè pas dâpa' ka Jember? Masa' mon ta' andi' pèssè pas dâpa' ka Bali? Bisa, dâ' remma nyarè kanca sè bânnya' pèssèna. Bhender. Nyarè kanca sè bânnya' pèssèna. Sè cinta ka bâ'-abâ'ân kanca jârèya. Ella la nyambi salènan sèttong bhâi ta' osa porot. Dhâggi' èbâjâri, sala ghi' nyambi mobilla kanca ghânèka. Ngakana èbâjâri. Ngoca' kalambhi, "Ya' tang kalambhi rè ma' kotor rèya, yu." "Iyâ, mayu mellè." Ajârèya kanca. Dhinèng Allah kasih sayangnya kepada kita lebih sarah, lebih sanget katèmbhâng kasih sayangnga kanca. Betul? Buktèna napa? Sampè' samangkèn subsidi oksigen tidak pernah dicabut. Sè abhâjâng èberri' oksigen, sè ta' abhâjâng èberri' oksigen, ndak pernah dicabut. Subsidi nasi makanan ndak pernah dicabut. Mon subsidi pamarènta, ongghâ toron, jhâ' ghighir ka 4000, apa can aturan è attas. Mon can sè è attas cabut, can 4000, ya usaha cabut kèya. Kan mangkana rèng Situbondo pas ngoca' dâr lanjhâng omor corona. Kan bâdâ ghuru. Polana èberri' bhântowan ètanya'aghi, "Bhântowan apa rè, Na'?" "Bhântowan corona." "Dhu, dâr lanjhâng omor corona èkowa." Corona dâr lanjhâng omor èkowa. Dhinèng abâ' bâdâ vaksin, bâdâ swab antigen, bân èn-laènna. Tako' ka corona. Sè jârèya èdu'aaghi dâr lanjhâng omor. Ijâ ta' ngartè ngara corona èsèghu orèng. Padâ bân rèng Madhurâ entar ka Jhâbâr. Wih, soro jhâ' mè-rammè. Banser. Si, banser. Kor jhâ' bokol. Iyâ, makè na-kana mon jhâ' rammèna, Bu. Aganggu ghi' ka attas. Padâ bân dâ' iyâ rowa nè. Padâ bân rèng Madhurâ entar ka Jhâbâ, kirangan, enga'. Kakirangan. Iyâ rowa. Sapa andi' roma soghi rè? Kirangan. Abbhu, ma' soghi kirangan. Padahal kirangan rè can sè ajâwâb, ta' onèng sanèka, koro. Huh, ma' soghi kirangan. Rèng nompa' beca' pas tatemmo bân rèng binè' raddhin. Sapa rè, wa? Kirangan. Adhu. Sala soghi, pas ghi' andi' rèng binè' raddhin nga' rèya. Pas bâdâ rèng matè. Sapa matè rè? Kirangan. Adâ, la matè kirangan. Ampon, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Ayo, patawakkal ka Allah, patako' ka Allah. Ayo, paburung ka Allah. Tapè tawakkal, bânnè tawakkal bodhong. Bânnè tawakkal pas cè' ongon deh. Usaha ghâllu. Bâdâ lambâ' kendaraan tè'-talè'èn. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ma' tè'-talè'èn?" "Ta' langkong abdhina tawakkal, pon." Bâh, talè'èn ghulu buru tawakkal. Padâ bân sepeda motor, kala' ghâllu kontakka. Terros pas kunci setir, buru tawakkal. Abâ mon pas èsabâ' bân tak-kontakka, abâ èlang bân kal tawakkal, la jhâ' alapol. Manjârè' onèng. Ya, ini kaki. Ini kok mancing boleh. Lo torot mon ghun YouTuber gini. Lè la posang. Aduh, la posang, wah. Oh, oh. Ini lè bâdâ lakona. Malè la ta' ghun engko' mon lo sè alako. Jhâ' ma' ta' lem tobuk rèya. Malem bâdâ. Satèya bâdâ. Ghi' buru bâdâ sè bâdâ, ghi' buru. Rèya ngabbher ya la bâdâ dinna'. Sella busen ngabâs mowan ko. Pagghun-pagghun. Mara, èdingngaghi. Bâdâ Sayyidina Umar entar jhâlânan. Pas nèng-onèng bâdâ orèng ausul. Ta' langkong Sayyidina Umar, "Apa?" "Ka'dinto dhisa, ka'dinto bâdâ panyakèt mangkèn pandemi besar, wabah. Ta' langkong jhâ' lèbât ka'dinto." Dhâbuna Sayyidina Umar, "Mayu kana', jhâ' lèbât dhisa dinna', nyarè jhâlân laèn." Pas bâdâ dâri pasukanna Sayyidina Umar usul. "Usul." "Apa?" "Oh, berarti mon ajunan nyarè jhâlân laèn, berarti ta' parcajâ ka takdir, berarti." Oh, dâ' iyâ. Bâ'èngghi. Bilâ kèng jhât la pastèna matè, matè torè. Dhâbuna Sayyidina Umar, "Ajârèya lopot." Bâbâ, ma' lopot. Engko' rèya buru dâri takdir jhubâ', entar ka takdir sè bhâghus. Mon la bâdâ tembok la mèrèng dâ' iyâ ro. Jhâ' ghi' katoju'i dhi bâbâ'na. Pas ngoca'è kowa, "Kami tawakkal." Abâ, potong. Potong tengngana jhâ' la pola. Enga' empèyan ka Mbah Marijan lembâ'. Roso, roso, roso. Apa? Matè bân soroson. Kan ghuru soro toron dâri ghunong ta' lem toron. Apa? Apa iyâ, tao ka roso mon Semeru. Tao roso mon apa ro? Ghunong apa ro? Apa ro? È Jogja. Ah, Ghunong Merapi ro. Tao ka roso. Ta' tao ka roso, jhâ'. Ta' mon Habib Mundir lambâ' sè bâkto Ghunong Merapi ro, ampon la kalowar, anu, namon Habib Mundir minta izin. Saya izin mau ke atas. Ini cerita, ini nyata ini. Habib Mundir. Kassa' perintis Majelis Rasulullah di mana? Jakarta. Kènto haddamma, "Jangan, Bib, jangan, Bib. Bahaya ini, Bib. Ini sudah keluar, Bib." Katanya, "Ya sudahlah, biar." Terus kemudian dari pihak pemerintah ndak memperbolehkan. Akhirnya tanda tangan Habib. "Kalau ada apa-apa, saya ndak menuntut." Oke, ongghâ kata. Pahatowan Habib Mundir nih. "Wahai gunung, wahai gunung, di bawah ini banyak umat-umat nabimu, Nabi Muhammad. Nabimu juga Nabi Muhammad, nabi kami juga Nabi Muhammad. Bila kamu masih percaya kepada diriku sebagai keturunan Nabi Muhammad, tolong hentikan sekarang juga." Ambu, Pak. Oh, adâ' iyâ mon rèng wali. Ma' mon moslè ongghâ. Abu. Èpatotok. Nyonyor moslè jhâ' la pola. Èngghi. Abu ta' laèn, ghi, mon ko' kan wali murid. Jhâ' ghellâ' dhâ-padhâ. Mon kan wali santri, wali murid. Engko' padâ wali murid kèya. Mon walina Allah, ko' ta' tao. Mungkin bâdâ nè pagghun nè, sè wali Allah bâdâ è bâbâ nè. Bâdâ pagghun bâdâ. Ta' kèng ta' tao jhâ' sapa. Iyâ pola mè' rèya, pola mè' tokang son, pola mè' sholawat, pola mè' kèyaè. Iyâ pola mè' engko'. Iyâ pola, iyâ jhâ' ghun padâ. Tanno ka podhâng, sapa tao, sapa tao tanno ka podhâng. Sapa tao, sapa tao nyanno ka padhâng. Non. Ka'dinto para rabu, ambu. Sayyidina Umar lambâ' pernah ongghâ ka Ghunong Uhud. È attas bâdâ Rasulullah, bâdâ ghunong, bâdâ Sayyidina Umar. Ghunong ini aghuli sini. Dedet, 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 dedet. Dedet, pon Sayyidina Umar. Ambu. Ambu. Sapa sè è attas rè? Nabi Muhammad. Ambu, Pak. Jadi, ghi' mon bâdâ ojhân. Terros ngoca', "Ambu." Ta' tao sapa sè è bâbâ. Alhamdulillah, banjir, Pak. Mon ta' èkalanyo' makè sarong, iyâ. Obu, lobâr. Padâ konco'na kabbhi. Para' dâ' emma' abinè'an. Lapar ngarajâ. Jadi begitu, mon rèng-rèng wali nè nga'-nènga. Kenapa? Alam sudah bersahabat. Sih. Mon ka bâ'-abâ'ân ta' bersahabat, rè-bân arè rè cermet ka kita. Kan bhumè nè kan wet-wettan sè dimulai. "Ibna Adam, tamshi ala dhahri." È, na' potona Adam, manossa, è, rèng patèyan. Bâ'na jârèya ajhâlân bâdâ attas bâtang bukit, engko' èlempet malolo. Sepeda motor, engko' èlempet. Ghuy mobil, engko' èlempet. Sala èlempet, engko' ghi' èkemmè'è. Sala èkemmè' paghi' ko'. Ko' ta' nerrossaghi bâlâkka ghâllu. Pajhâpon tana, "Wa masiruka fi batni." Kèng kèngaè, yâ, Dam, ana' potona Dam. Eh, na' potona Dam, kèngaè rèng patèyan. Eh, bâ'na ghu'-lagghu' bhâkal maso' ka dâlem tang tabu'. Ngètèk nèng, bhâi kalè. Aduh. Mon teppa' ka tana bâk berrâ', sengka'an sè ngalè, bâk ta' patè dâlem. Sala pè'-copè' la torot, kana'. La torot, kor la ta' bâu, kor. Bâgiyân cèpon kang-tokang kalèn, la cermet, pon. Dhuli mamaso' ka bâbâ, la patèdung ngangghuy lu-bellu, langsung èadâni, bâri' ghi, Pak, langsung bhendhem, Pak. Hi, è dimma sè ngoca' cinta sakonyong-konyong kodher? Bilamana aku hidup tanpamu? Aduh. Maso', maso', maso'. Maso' ka kobhur, ko' terro tawa. Mèsan-mèsan bengka bhâreng. Pola mè' bâk-rembâghâ. Lakè binè, "Man rabbuka?" Bârâmma, yâ? Nyaman ghi, yâ, yâ, matè bân duwâ'ân. Pola ko' ngono. Tao jâwâb. Ko' ta' tao jâwâb. Bâ'na, padâ ta' tao kèya. Karena bân malaèkat jâ' ghi' abâk-rembâk. Èpokol, dipupu. Iyâ, dipupu. Ditutu. Lempo, Pak. Oh, tana bâgi ngoca' sapanèka. Èdingngaghi, "Ibna Adam, ta'kulul alwana ala dhahri." Bâ'na jârèya ngakan apa bhâi sè tombu bâdâ è attas tabbughi. Bâdâ katès èpalobâr, bâdâ pao èpalobâr, kalèngkèng èpalobâr. Kakan jârèya bâddhuk patombuk, yâ, ènca'na bhumè. Kèng ta' ngèdhing, mon ngèdhing buru kabbhi, rè. Kakan yâ palobâr yâ, bâddhuk palobâr yâ, kèng kèngaè. Kèngaè. "Wa saufa ya'kuluka dudu fi batni." Kèng kèngaè, bâ'na bhâkal èkakana ola' bâ dâlem tang tabu'. Mon sombhâko, jhâ' bân malem ola'. Nyambi satu. Wuh, semprot. Tana ola', awas ghu'-lagghu' bâ'na, yâ. Patompessa bân ko. Jhâ' ngis-bengis, jhâ' ngis-bengis. Jhâ' ngis-bengis. Neng-neng. Ola' jhâ' pahobbhâr, ta' ollè, jhâ'. Makè bilâ soro jhâ' pahobbhâr. Aropa nyèksaan, bilâ matè, matè biyasa bhâi. Ghulâ sampè' samangkèn sè pas jherrâ, onèng ècapo' panyakèt demam berdarah. Èpangghi Ki Nuruddin, Ki Nuruddin almarhum, apidato ghulâ, ongghâ ka attas panggung, pas tho-nyalatho. Ta' konsentrasi sakalè, kèng lèjâ kajâ bi' ghulâ. Pas Ki Nuruddin adhâbu ka Majhâdhi', "Kè Musleh, anapa ma' apidato tho-nyalatho èko? Jhâ' ta' biyasana nga' ghânèka. Ghi' buru bârâs sè, Kè." "Bâh, napa? Songkan apa?" "Demam berdarah." Tanya'aghi ka Kè Musleh, "Bâ' andi'â pak-teppak rengngè', Ghuru?" Kan bâdâ, Ghuru. Tat, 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 tat. Tat, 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 tat. Bâdâ, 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 bâdâ. Pajhât lebur-leburna kaulâ. Ghulâ mon entar ka jeddhing, nongko' è WC. Neng dâ' iyâ ghulâ nyarè. Tat, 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 tat. Sambi adântè', anu, buka satu, buka dua, iku. Tat, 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 tat. Dhâbuna Ki Nuruddin, "Atorraghi Kè Musleh, ghânèka berarti capo' tolana rengngè'." Oh, ongghuwân Ki Nuruddin. Abânggi Kè Musleh, buru ghulâ ka roma, buwâng kadhi, dâpa' ka roma ghulâ ngoca' ka nè-binè. "Dimma pak-teppak rengngè'?" can ghulâ. "Bâdâ è attas lemari," can. "Du'ân nèko, du'ân, iyâ." Buwâng bân ghulâ. Sampè' mangkèn ta' ngangghuy polè ghulâ. Alhamdulillah, ta' capo' polè. Maghi ghulâ bân sampèyan sè sowèb-sowèb rè, ta' rèng capo' tolana ghânta. Jhâ' ghânta èorèk bâdâ iyâ. Iyâ, ngerrèk-ngerrèk. Krik, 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 krik. Krik, krik. Encana ghânta, awas ghu'-lagghu' bâ'na, yâ. Iyâ, oker malolo ko', yâ. Oker malolo, yâ. Ternyata sè dioker kèya. Èsowè paling dong. Dina madhâng maghântheng, ncapo' sowèb, yâ buru kabbhi. Makè engko' haram buru. Ghulâ pangara kan umroh mangkèn, pangara. Paburung wi ghulâ. Kabbhi bâdâ PCR can apa? Bâdâ rèma PCR. Bâdâ di. Jhâ' la, tang èlong ghi' paraban can ghulâ. La, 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 jhâ' iyâ, jhâ' iyâ. Dina ko' nyarèya sarat ghu'-lagghu' sè tao kerro-kerro. Oh, ngètèk. Iyâ, mon pas negatif. Apa positif? Ta' ko' osa mondhuk, Pa'. Bilâ ko' osa pidato ka bân, jârèya. Insyaallah barokana molod, salamet. Salamet, salamet, salamet. Salamet, salamet. Yakin ghulâ, yakin. Salamet. Marè sakejjhâ' aghi' nèka tadâ' pon panyakèt nèka. Tadâ', tadâ', tadâ'. Tadâ', tadâ', ta' berbekas. Kèndhâr ta' dâteng sè nyar-anyar rowa. Mon ribârin kan panyakèt kona ro kan? Iyâ, jhâ' corona, kan lambâ' ro mobil lambâ' corona. Toyota Corona, kan kona la. Tako' pas satèya Avanza, betul. Innova. Abârè bânnya' patèna dâ' budi rè. Jhâ' rèng bâk anyaran. Pokon sampèyan èdingngaghi, empèyan ta' langkong jauhi perbuatan zina. Sabâb mon zina èkalako, sampè' abâ' nèka mapaddhâng jhâ' alako zina, kènga'è, panyakèt-panyakèt anyar bhâkal dâteng, bân taon bhâkal dâteng. Taè ghulâ, èdingngaghi. Ta' napa ghulâ ngoca'aghi? Empèyan mon azina kan potthon dâlem naraka. Betul? Potthona abit. Ta' temmo jhâ' bârâmpa taon. Empèyan azina, nè'matta palèng 10 mennit. Marè, ghu kal-akalan bhâi, 10 mennit. Mon sajjhâm jârèya matè, kèng. Oh, mon la sajjhâm arapa. 10 mennit marè, kèng perrèna. Coba bayangkan. Ghu-lagghu. Sala bânnè ghun perrè neng è akhèrat malolo. Ghi' dhing dhunnya ampon bisa menyebabkan turunnya musibah, dan itu bukan hanya untuk pelaku, makè orèng sè ta' pernah alako, sè ghus-bhâghus, ka'dinto padâ merrè kèya, perrè kèya. Karena napa? Karena mon tadâ' carètana musibah, tao ka tatakrama, adâ'. Bilâ la bâdâ banjir, terros, apa bâdâ masjid? Eh, ma' masjid, ngallè. Adâ', bilâ pagghun banjir, pagghun noro' banjir kèya. Binè'an, èdingngaghi, wahai para wanita. Eh, èdingngaghi. Sampèyan nèka korban, jhâ' parcajâ ka. Betul? Èdingngaghi. Ghulâ mangkèn, maaf ghi, ta' napa malaè ghi. Pangajiân ghi kan kodhu nga' nèka kan. Bânnè con-locon. Ghulâ mator ghi ka empèyan ghi. Empèyan mon ngandung, sè korban empèyan. Mon rèya apa? Betul? Bâ'na ongghu. Ghulâ la mangkat ka Pasuruan, ghulâ ngabâlâ ta' andi' binè. Parcajâ. Jhâ' tadâ' tandhâna. Apa tandhâna ko'? Jhâ' engko' andi' binè, engko' ta' ngandung, engko' ta' ana' ta' sambi. Wat magawat. Obu' mon bâdâ obân la semmir la. Leddheng maghâddheng, la ta' parcajâ. Kèng mon sampèyan rèng binè, paddhâng jhâ' pernah andi' ana' bân ta' andi' ana'. La pakellar sampèyan pon diet, diet, diet. Ta' bisa diet, diet, diet. Pakellar sè diet, diet, diet. Ta' bisa jhâ'. Ampon kodhung sampèyan padâ la ngèbir. Paddhâng jhâ' sampèyan pernah ngalahèrraghi. È dinna' iyâ pagghun bâdâ rèya. Bhender? Ella. Eh, tèmbhâng sampèyan dhâddhi korban. Mayu ango' menjaga diri. Malar moghâ dhâri parèngna kowat. Malar moghâ dhâri parèngna. Mon bâdâ dâ' iyâ, Bu', èdingngaghi. Ya, èdingngaghi. Pas temmo bâdâ WA ka bâ'na. Èdingngaghi. Sudah tahajud belum? Ya. Aduh, modus rowa. Sudah makan belum? Makan biar sehat. Pret. Ndâ, ghun ghârâ-ghârâ jârèya pas dâlla tandhâ' ka lakèna, sampè' apèsa bân lakèna, pas di-budina pas lakè sè WA jârèya, ternyata sana lakè ongghu, ternyata lebih jahat daripada lakèna. Berarti bhender, berarti. Bhender berarti, ya. Mon tello dok iyâ, dok iyâ, waduh, nah. Tidak akan pernah ada asap kalau tidak pernah ada api. Betul? Cek, cek, coba. Buaya darat. Buaya laut. Duh, ella jhâ' parcajâ. Èdingngaghi, èdingngaghi, èdingngaghi. Ta' ra-mara abhâreng lakè sè asli. Binè sè asli tennang. Iyâ, mon parkara bâdâ kakoranganna, alakè malaèkat bhâi mon terro ta' kakorangan. Ta' bhender, Pak, ghi, Pak? Mon terro andi' lakè sè tadâ' kakoranganna, alakè malaèkat. Kèng sapa sè endâ' malaèkat? Alakè malaèkat maot. Èbhendhem, Pak. Yâ, ta' obus, yâ. Sudahlah, la long-polong. Yâ, parkara kèng lakèna satèya parappa'na ekonominya songsot. Kèngaè parappa'na andi' bâri'ân sè ghi' jhâjhâ rowa. Abâi, aduh. Jhâ' ro-nèrowan, masa' pas enga' na'-kana' polè. Na'-kana' rèya kan cita-citana dâ' iyâ, kecil dimanja, remaja foya-foya, dewasa kaya raya, mati masuk surga. È dimma ma' pas cè' nyaman dâ' iyâ. È dimma bâdâ manossa nyaman, ta' nyaman. Manossa rè pagghun ongghâ toron, nyaman, ta' nyaman, nyaman, ta' nyaman. Mungkin empèyan ngabâs, Musleh rè viral, Musleh rè maso' ka dhiyâ-dhiyâ. Èngghi mon ngabâs viral empèyan nyaman. Fitnah. Ta' embu sakalè ka kopèng, ta' marè tong-nettong, ta' marè tong-nettong. Wah, ro wali santri, ro. Sajenggu'ân wali santri roma. Jârèya ta' taona ka tang masalah. Kadhâng dâri orang dekat, kadhâng dâri orèng luar. Fitnah kabbhi bâdâ. Yâ biyasa. Ghulâ mon toju' è bâbâ, ghulâ mon toron è bâbâ. Empèyan ta' kèra tao, jhâ' ghulâ pernah capo' cacar. Kèng tapè ghulâ mon bâdâ neng è attas. Empèyan è kanto nèng bâdâ celleng andi' ghulâ nèng. Empèyan peddhâng. Artinya apa? Mon orèng la terlalu terkenal bâdâ è attas, kesalahan sedikit dianggap besar oleh orang lain. Sèngko' nyaman deh. Ta' nyaman dhâddhi orèng èkennal orèng. Sala la ta' nemmo, ta' bisa. Makè lesso ta' bisa. Ngakè' dung-tèdung neng masjid, èjâgâi. Kè Musleh, èngghi. Minta foto, Kè. Aduh, orèng tèdungnga ngajhâk afoto. Orèng ajhukemmè, ghellâ' polè tabâng. Jhukemmè la jhâ' jhukemmè. Kè Musleh, aduh, aduh, aduh. Apa? Èngghi jhukemmè kan? Paham? Nèka nyaman plus minus, ya. Artinya, sudahlah, syukuri. Mangkèn ghulâ parappa'na nga' nèka, ya sudahlah, syukuri. Sampèyan parappa'na nga' nèka, sudahlah, syukuri. Bâdâ plus minussa, bâdâ nyaman, ta' nyaman. Gus Baha, bilân kan mon apidato bânnè ngangghuy mobil, ngangghuy napa? Bis. Kemman-kemman nètènè bis. Nyaman, can. Nyaman nèko. Mangkèn la ta' nyaman. Anapa? Ya jhârâng la orèng kennal kabbhi, can. Makè tas bis minta foto kabbhi. Ta' nyaman. Dhâddhi sè saè, ghi nga' nèka ampon, enga' ajunan ampon saè, alhamdulillah. Sampèyan nèka sè cè' saèna sampèyan mangkèn ro-nyoro ghulâ. Toronna ta' èbâghi ghighiri. Lambar jârèya. Nyaman sampèyan, èssè pangajiyân, sampèyan èburuk bân kaulâ, kaulâ makè lesso ghi' morok sampèyan. Ghun sèttong, dhâri tarèma'a bân Allah. Mandhâr ètarèma'a bân Allah. Malar moghâ dhâr ollè ridhona Allah. Ghi ka'dinto, 10.30 la. Ya, rèya, la ghighir. Engko' lakè bânnè lakèna ghighir. Mon pas lakèna polè. Lobâr makè obu'na jâ. Ollè bârâmpa, Tad? Ollè 52. Ya, sapa sè ngoca' ambuwâ? Orèng apa, wan? Marè dingngaghi. Pon ma' ta' buk-tobuk, pon. Guru Bapak Musa rè malah ta' nembuk-tembuk engko'. Pon. Para rabu, sè ghulâ matora polè, tambâ'ân dhâri sè ghellâ', iman bân istiqomah, torè ghulâ bân sampèyan mangkèn, èngghi? Sala iman, sala pon istiqomah, karè mangkèn dhân ghulâ bân panjhennengngan è dhâlem kaodi'ân rè sabbhân arè nyarè kalakowan-kalakowan sè cè' rajâna ghânjhârân, mon parlo ka'dinto bisa masemma' abâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa, Kè Musleh? Jauhin dari kalimat, "Laisa minna, laisa minna, laisa minna." Mon bâdâ la sè mèna, bukan golongan kami, golongan kami, jauhin. Conto, "Laisa minna man ghasyana falaisa minna." Sapa orèng sè nèpowan tang ommat, berarti jârèya bânnè tang ommat. Dhâddhi sampèyan mènabi ako-lako, jhâ' bur-lebur nèpowan orèng. Bilâ ka'dinto kualitasnya jelek, kasih tahu kalau itu tidak baik. Betul? Jhâ' pangoca'an iyâ, ajhuwâlâ bâdâna. Nèpo jârèya. Jhuwâlâ bâdâna. Padahal jhât bâdâna rosak è dâlem. Dhu jhâ' ghulâ andi' tatangghâ mellè sapè, ollè 3 arè bunto'en locot. Ma' cè' pènter. Ibâdâ remma bunto' sè cegghâ' rè, ca'na. Ma' bisa. Ma' bisa. Iyâ, tèmbhâlâ jârèya ngangghuy apa, dhu jhâ' bunto'. Ko' ma' pas ta' paddhâng dâ' iyâ, lè. Lha nèka, lè. Hebat, ta'? Hebat nèpo jârèya. Bânnè hebat ta' ghenna jârèya. Locot, locot, locot asli. Jhâ' nèpowan, jhâ' nèpowan. Dinah makè ta' patè hasèl, sè pentèng barokah. Apa pon bânnya' ta' barokah. Madâjâ andi' pèssè 1 juta, malao padâ andi' pèssè 1 juta. Ollèna padâ ta' padâ, jhâ'. Sè madâjâ ternyata ghi' abudhu' dhâddhi sepeda motor. Ma' bisa kèya, jhâ' 1 juta dhâddhi sepeda motor. Bânnya' rèng nyombhâng polana nèser ta' andi' sepeda. Jhâ' bâdâ orèng abângon, kadhâng abângon langghâr modhâllâ nèng 4 juta. Abi' ngabi' 150. Ma' bisa, orèng peduli, rèya nyamana barokah. Bâdâ orèng andi' pèssè 100 juta, ta' ollè apa sakalè, lepas seksek malolo. Lepas andi' panyakèt malolo, ta' lem bârâs. Nè nyamana ta' barokah. Èngghi. Dhâddhi ponapa nèka torè, sampèyan kan bhuto barokah, padâ bân pangajiân, empèyan diakui atau tidak, pagghun bhuto barokah. Apa? Berkat. Kan barokah, jân. Barokah, kèng bân rèng Madhurâ èpacèmpèr, berkat. Barokah artèna bhârâng tamba, berarti ghânèka tamba'an, karna ghellâ' alèmbâi molè nèngtè. Bânnè ghun ollè barokah nèka malolo, èlmo atamba, ghânjhârân atamba, sakabbhiyânna jhughân atamba, Musleh jhughân atamba, sampèyan atamba, malar moghâ jân atamba kaimanan. Allahumma shalli ala Muhammad. Nabi Muhammad nèka dhâghâng sukses, dâri sukses soghi. Dâri sampè' soghina Nabi Muhammad, mas kabinna ka Sayyidatina Khadijah 20 onta. Padahal larangan bân sapè onta. Pas 20. 20 onta. Capo' dinna' 50.000 dhâddhi. Coba bâdâ 10.000. Bâdâ. Ma' cè' modâna, bun. Lara, jhâ' dâ-modâ. Jhâ' la sagram dâ' iyâ. 10, dhu, 10. Tako' ta' endâ'. Berarti cè' jhubâ'na jhâ' binè. Hah? Hah? Putossa. Wah. Engko' èbâlâi. Kèyaèna èbâlâi. Ta' bisa, jhâ'. Sè pentèng essa, ghi. Berarti kèng cè' la kabhurun sè tèdungnga. 10.000 saomorra. Mamuda. Ambura mayu kana, mon 10.000 jârèya modâ ghâllu. Iyâ jhâ' la 100 dâ' iyâ. Jhâ' la 200, iyâ jhâ' la 1 juta. Kèng mon rowa la nèser ka pangolona. 3.500.000 sekian rupiah, dâ' iyâ ro. Èsesuaiaghi bân tangghâl lahèr ro. Rèpot sè nyarè bhâsa Arab pangolona ro. Ella jhâ' pon marèpot, dhu apa ma' ghi' ketren-ngetren dâ' iyâ. Ruku' bân sajâdâ, dâ' pendhânan rèng abhâjâng, rèng abhâjâng ro hebat. Èngghi. Nabi Muhammad bârâmpa? Maharra. 20 onta. Soghi, padahal jujur. Mangkana jâèpon, pasèra? Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, Shahibus Simtid Durar. Ya Rabbi, Shalli ala Muhammad al-Mustafa as-Sadiqil Musaddaq. Kan begitu kan? Jujur Nabi Muhammad. Jujur, manis dhâbuna. Manis dhâbuna. Ya Rabbi, shalli ala Muhammad, ahlal wara mantiqan wa asdaq. Manis dhâbuna Nabi Muhammad. Jujur. Dâri jujur mara rabu bhâi kalèburi bân Sayyidatina Khadijah. Arèya, kè. Dhâddhi, sampèyan mon terro èkalèbur rèng binè', pajujur. Betul? Ongghun rèng binè', rèng abâs, rèng lakè', rèng ghântheng, kan relatif, kan, iyâ? Apa jhân sè ngabâs, ya? Masa' pakodhu loncong èlong, kan enjâ', kan? Enten, jhâ' ghulâ ghântheng jhân binè'. Enjâ'. Iyâ, polana la satèya. Jhâ' padahal ana' ghulâ sampè' ngoca' sanèka ka ummina ghulâ. Bâji' san ngèdingngaghi. Bâdâ ana' ghulâ sè nomer tello', manja ka ghulâ. Pas ngoca' sanèka, "Ma' endâ' sampèyan ka abah, Mi?" Ta' nyarè sè ghânthengan, ya Allah. Dhâddhi ko' la dâ' arghâna sakalè ka ana'. Cermet ghulâ. Kèng dâ' remma èkormen du jhâ' ana'. Ma' ta' ngalè sè ghânthengan, Mi. Ghulâ wa' ngoca'. Ta' nemmo jârèya jhâ' kowe. Samanis ngangko' rè kowe. Arè nyaman MTB, matabâr. Kèng tapè rèng binè' nèka sè bânnya' kagum bânnè ka rèng ghântheng. Èkabâlâ. Ella, bân jhâ' noro' ajâwâb, ya, lakè'an, ya. Rèng binè' nèka kagum ka orèng sè potonganna panèka betul-betul melindungi, betul? Aro. Melindungi. Nomor dua, sè cerdas. Rèng binè' nè lebur ka rèng lakè' cerdas, ro, iyâ? Aro, Pak? Survei membuktikan. Ko' enga' ka carètana Ki Imam Mawardi almarhum dâri sapora dusana. Profesor Doktor Ki Haji Imam Mawardi. Lenteng, ro, ya. È dimma, kecamatan dimma, ro? Amerika. La tao mè' jhâ' rèng binè' bânnya' caca. Huh, la, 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 ya. Ini kan, Ki. Bâdâ mahasiswa pènter, jân, lulusan ITS. Coba, ibu. Ghânèka jhâ' ennèng è dhisana, è dhaèrana. Alamar rèng bâbinè' ta' toman paju polana cè' jhubâ'na. Pas alako ka luar negeri, alako migas. Ternyata pas ollè orèng binè', apa dimma, jân? Uzbekistan, dimma, jân? Lah, nèka ternyata para rabu pas ollè orèng binè' raddhin, jân. Iki mamolè ka Indonesia. Èng tao bhâsa Inggris. Ètanya'aghi bân rèng tatangghâna, "Bâ'na ma' endâ' ka jârèya, jân?" Pangoca', jân, "Mowana unik." Mowana è roma tadâ' rèng lakè' ngarè ko'. Coba, coba, bhâsa ghi. Ustadz Abdus Somad ghâruwa para rabu, rajina kan Fatimah nyamana ghi. Ko, bânnè la. Raddhin kalorowan. Sala paraban. Ghi' cè' ngodâna. Ustadz Abdus Somad ta' patè ghântheng. Tapè ternyata nèng Fatimah. Aro Fatimah, aro mon èlamar Musleh ta' kèra endâ' jâ. Pèttong molod ta' kèra endâ' jâ. Iyâ, pèttong molod rè sampè' dâlâ pèttong taon. Ta' kèra endâ' jâ. Tapè Ustadz Abdus Somad karena kecerdasannya, kealimannya, "Abu, I love you mendadak. Aku padamu. Bawa aku ke mana terserah dirimu." Mon Musleh, mana ratè copaè mon rèng binè' la ontong. Pas ghulâ lamar rèng bâbinè', pas raddhin, pas paraban, pas ngoca', "Pih, mon tèko ya. Pih, mon tèko ya." Ya, mangkana ngoca'. Mangkana ghulâ ta' toman ayu-rayu, tako' pas ta' endâ' kan dus-nodus. Jhâ' satèya para rabu bânnè kèng ollè duwâ. Bânnè, mon rèng binè' satèya padâ andi' pèlèyan bi'-dhibi' sèbâ. Ta' iyâ, Pak? Mangkana raddhin, ghântheng, relatif, terserah siapa yang melihat. Jhâ' rèng bânnè raddhin sè madhâteng cinta, jhâ' cinta sè madhâteng raddhin. Apa mon la senneng, la makè amowangnga apa lebur. Bhender? Ampon mangkèn, ambu, embi' beddhâ'i. Mon la lebur, glowing. Embi' glowing, bu. Ya, pokokna mon la lebur, la ta' mèkkèr jhâ' dhâremma, ta' ènggi? Èdingngaghi, empèyan cinta ka Nabi Muhammad? Lebur ka Nabi Muhammad? Arè, jhâ' ta' tao kalesso. La berangkat. Malolo ding-ngèdingngaghi. Lako malem, è dimma polè? È dimma bâdâ pangajiân polè? Apa, molod, Jon? Ayo, berangkat. Bâdâ sè nangghung apa enjâ' pickup, rè? Oh, mandiri, ya? Ènggi. Mangkana sampèyan malar moghâ husnul khotimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah bi husnil khatimah. Li khamsatun utfi biha harral waba'il hatimah. Li khamsatun utfi biha harral waba'il hatimah. Al-Mustafa wal Murtada, Al-Mustafa wal Murtada, wabnahuma wa Fatimah, wabnahuma wa Fatimah. Ya Allah. Ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah. Sekali lagi. Li khamsatun utfi biha harral waba'il hatimah. Li khamsatun utfi biha harral waba'il hatimah. Al-Mustafa wal Murtada, Al-Mustafa wal Murtada, wabnahuma wa Fatimah, wabnahuma wa Fatimah. Mator sakalangkong atas sadhâjâ perhatian. Malar moghâ ajunan terros sehat, lanjhâng omor, dhâr ghi' tapangghi'â polè. Bân insyaallah kaulâ ghi' bânnya' è Sumenep-Sumenep nèka. Sampè' bulân-bulân rasor. La nyongngo' nèng Facebook-Facebook rowa. Biyasana lè pakalowar bâ' itu foto sè ngèsèrèngèyan rowa. La tabâng, mon malar moghâ dhâr ghi' tapangghi polè. Bân du'aaghi kaulâ. Kaulâ dhâr sehata. Karena tugas berat menunggu. Terros, èngghi ngèrèng. Dâ' enga' lagghu' malem ka'dinto dân ghulâ sala jadwal ghulâ. Ghulâ sala jadwal. È Kè Taufik Syakur, ka Pora, pas langsung ka Kè Musyfik, pas langsung Jatiroto. Sala jadwal. Iyâ la tompo' jâ' la nyaman la sala jadwal. Pangara bi' dân ghulâ èsangghu malem Kemmis sè ri'-bâri'na sè Kè Musyfik. Ternyata pas malem Kemmis lagghu' malem ka'dinto. Pas langsung ka Jatiroto. Ternyata ghulâ ghi' èdhikanè bân Nyai Sokoraja, paghi' soro ngadhep ka Sokoraja. Dhâr ghi' sehat, ah. Ngèrèng. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammadin syajaratil aslin nuraniyah wa lam'atil qabdatir rahmaniyah wa afdalil khaliqatil insaniyah wa asyrafi suratil jismaniyah wa ma'dinil asrar rabbaniyah wa khazainil ulumil istifaiyah, shahibil qabdatil asliyah wal bahjatis saniyah wa rutbatil aliyah, man indarajatin nabiyyuna tahta liwa'ihi faqum minhu wa ilaihi wa shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi adada ma khalaqta wa razaqta wa amatta wa ahyaita ila yaumi tab'atsu man afnaita wa sallim tasliman katsira walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma bi hurmati hadzan nabiyyil karim wa alihi wa ashabis salikin ala manhajil qawim, ij'alna min khiyari ummati wasturna bi dhaili hurmati wasyurna ghadan fi zumrati wasta'mil alsinatana fi madhihi wa nusrati wa amitna ala hubbihi wa jama'atih. Allahumma adkhilna ma'ahul jannah fa innahu awwalu man yadkhuluha wa anzilna ma'ahu fi qusuriha fa innahu awwalu man yanziluha warhamna yawma yashfa'u lil khalaiqi fatarhamuha. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.